All Nagaland College Students Union pra Secretary of Central Tribal Affairs Ministry aro State Minister Higher Education aro Tribal Affairs ke ekta chithi likhishe. ANSU pra rukhi thaka second installment centrally sponsored scheme post matric scholarship students Nagaland khan karone sal 2021 to 23 laga toh phat dibole koishe. ANSU laga letter te ministry pra 44 crore 35 lakh 74,750 rupees first installment sal 2021 to 22 centrally sponsored schemes PMS bitor te June 24, 2021 te SC students karone di kena thakishe. ANSU pra janaishe utilization certificate June 24, 2022 te concerned ministry osor te jama dia piche te bi second installment to etia tak sanction kura nai Nagaland sorkar pra. Union pra koishe students khan andolon te jabo, tai khan laga kam to bhal pra nakura karone aro minister khan bhal pra etu mamla opor te judge kuribole koishe. ANSU pra binti kurishe sanction khan to phat ek bar te release kuribole koishe, installment hisab te nohoi kena. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.